Fîs di Issacar: Tole, Pue, Jasub, Simron, cuatri. Fîs di Tole: Uzi, Refaiè, Jeriel, Jacmai, Ibsam, Samuel, sorestants des fameis di Tole, oms di valôr. Tal cens sot di David il lôr numar al jere di 22.600. Fîs di Uzi: Israchie. Fîs di Israchie: Michiel, Abdie, Gioel, Issie, cinc, ducj sorestants. Seont il cens fat par fameis, a vevin 36.000 oms tes lôr schiris armadis pe vuere, par vie che a vevin un grum di feminis e di fruts. I lôr fradis, ducj de gjernazie di Issacar, oms di valôr, tal cens a jerin in dut 87.000. Fîs di Beniamin: Bele, Becher, Jedaiel, trê. Fîs di Bele: Esbon, Uzi, Uziel, Jerimot, Iri, cinc, sorestants des lôr fameis, oms di valôr. A 'nd forin segnâts 22.034. Fîs di Becher: Zemire, Joas, Eliezer, Elioenai, Omri, Jeremot, Abie, Anatot, Alemet. Ducj chescj a jerin fîs di Becher. Il lôr cens, fat seont lis listis dai lôr vons, partint dai sorestants dai lôr fameis, al rivà a 22.200 oms di valôr. Fîs di Jedaiel: Bilan. Fîs di Bilan: Jeus, Beniamin, Eud, Chenane, Zetan, Tarsis, Achisacar. Ducj chescj a jerin fîs di Jedaiel, sorestants des lôr fameis, oms di valôr, in 17.200 di lôr, pronts par lâ in vuere e par combati. Supim e Cupim a jerin fîs di Ir, Cusim al jere fi di Acher. Fîs di Neftali: Icasiel, Guni, Jezer, Salum, fîs di Bile. Fîs di Manasse: Asriel, chei che i veve parturît la sô concubine aramee, Machir, pari di Galaad. Machir al cjolè une femine par Cupim e Supim, sô sûr e veve non Mache. Il secont fi al veve non Zelofcat. Zelofcat al veve fies. Mache, femine di Machir, e parturì un fi che i metè non Peres, biel che so fradi al veve non Seres. Siei fîs a jerin Ulam e Rechem. Fîs di Ulam: Bedan. Chescj a jerin i fîs di Galaad, fi di Machir, fi di Manasse. Sô sûr Amolechet e parturì Zeod, Abiezer e Macle. Fîs di Semidè a jerin Achian, Sechem, Lichi e Aniam. Fîs di Efraim: Sutelac, so fi Bered, so fi Tacat, so fi Eleadè, so fi Tacat, so fi Zabad, siei fîs Sutelac, Ezer, Elead, copâts dai oms di Gad, int nassude in chê tiere, parcè che a jerin lâts jù a strafuî nemâi. Lôr pari Efraim ju vaì par une vore di dîs e siei fradis a vignirin a dâi confuart. Po dopo al lè cu la femine, che a cjapà sù e parturì un fi, che il pari i metè non Berie, parcè che al jere nassût cuant che e jere la disgracie in cjase. Fie di Efraim e jere Sere, che e fasè sù Ben-Coron di sot e di sore, e Uzen-Seree. So fi al jere ancje Refac, so fi Resef, so fi Telac, so fi Tacan, so fi Ladan, so fi Amiud, so fi Elisama, so fi Nun, so fi Gjosuè. Si jerin sistemâts e a jerin parons di Betel e dulintor, a soreli jevât di Naran, a soreli a mont di Ghezer e dulintor, di Sichem e dulintor, fint a Aie e dulintor. A jerin dai fîs di Manasse: Beisan e dulintor, Tanac e dulintor, Dor e dulintor. In chescj lûcs a jerin a stâ i fîs di Josef, fi di Israel. Fîs di Aser: Imnè, Isvè, Isvì, Berie e Serac lôr sûr. Fîs di Berie: Cheber e Malchiel, pari di Birzait. Cheber al à vût Jeflet, Semer, Cotam e Sue lôr sûr. Fîs di Jaflet: Pasac, Bimeal, Asvat. Chescj a jerin fîs di Jaflet. Fîs di so fradi Semer: Roghe, Cube e Aram. Fîs di so fradi Chelem: Zofac, Imnè, Seles e Amal. Fîs di Zofac: Suc, Kernefer, Sual, Beri, Imre, Bezer, Od, Samè, Zilse, Itran e Bere. Fîs di Jefer: Jefune, Pispe e Are. Fîs di Ule: Arac, Caniel e Risie. Chescj a jerin ducj i fîs di Aser, sorestants di fameis, oms di prime e di valôr, sorestants tra i prins. Tal lôr cens, fat daûr de lôr virtût in vuere, a saltarin fûr 26.000.